Shawng nnan grau htum ai Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum ai, ya ndai hkying ten hta kabu hpa mungga singhkri byin ra kaw nna, Karai Kasang a sung htum ai mungga rai nga ai, Luka kabu gara shiga laika, daw kaba 8 kaji 7 hte 8 kaw rawng ai, Chyum laika gaw mahta rai nhtawm me, mungga ga baw hpe mai kaja ai lam na la ga, ngu nna, wenyi myit n-gun jawm la hku di ga. Chyum laika hpe hti na re ai. Nkau mi gaw ju hpun ka-ang e hkrat nna, ju hpun ni dai hte rau du kaba wa ai hte, dai hpe lim kau mu ai. Nkau mi gaw ga kaja hta hkrat ai rai nna, du kaba wa jang, htam latsa si mayat wa ai, ngu wu ai. Shi shing nga tsun ai ninglen, na la na, na tu ai wa gaw, na la u ga, nga nna jahtau wu ai. Ya ndai mungga gaw Madu Yesu Hkristu a sumsing lamu mungdan hte seng nna, ga shadawn jaw ai law law kaw na sharin la hpa langai mi rai nga ai, grau na gaw ndai gaw nli dum gat ai hte seng ai hpe madung tawn nna sharin ya mungga re ngu hpe mu lu ai. Shaloi ya ndai mungga hta jahtum daw hta ai wa hti e mu ai shaloi gaw, na la na, na tu ai wa gaw, na la u ga, ngu ai ga hpe myihtoi ni law law mung tsun ai ngu hpe mu lu ai. Ga shadawn, myihtoi Esaia, Esaia myihtoi laika daw kaba 43 hta e tsun tawn da hpe mu lu ai. Dai hte maren Shakawn Kungdawn shara wa mung, Shakawn Kungdawn 115, Shakawn Kungdawn 135 ni hta e tsun tawn da hpe mu lu ai. Dai hte maren kaga myihtoi ni rai nga ai, Yeremia myihtoi, Ezekiela myihtoi, ya ndai ga shaka ningnan prat hta Yawhan hte Madu Yesu Hkristu mung ya sha ya sha tsun ai lam re hpe wa mu lu hku re. Ya ndai zawn kaw na tsun ra wa ai lam gaw, ya nkau mi gaw, na tu ninglen, na ang ai ga gaw n na nna, n na ging ai hpe na la nna, n byin ging ai lam ni byin rai nna, galu kaba wa na malai, tu kaba wa na malai, hten mat ai, nyoi mat ai, za mat ai lam byin ai hpe Yesu gaw, ga kaja ai, ga n kaja ai, ngu ai ga si hku na, jai lang let e, ndai gaw bai madi madun sharin ai lam hpe wa mu lu ai. Dai majaw, ga kaja kaw hkrat ang ai lamu ga kaw ai mahta nna, ga kaja ai lam lamu ga tai na matu, dai ni mai kaja ai lam hpe na la nna, mungga ajet, nli ajet hpe na la nna, tu kaba wa na matu sharin ya ai mungga re hpe mu lu ai. Ga shadawn langai mi gaw, Yona laika daw kaba 3 kaw rawng ai lam rai nga, Ninewe mare kaba hpe e masum ya ting lam hkawm yang she hkrang ai shara re da. Atim ndai kaw e Yona gaw, shani chyingdaw mi sha lam hkawm nna, kam ai ngu marawn shalai kaw nda ai hpe, teng sha nga yang gaw, gara hku mung ndai mungga kang na lam n nga re. Rai timung, Ninewe masha ni gaw, ning ngu na Yona kagat let e tsun kau da ga hpe e, mai kaja ai hku nna na la ai lam a majaw, Yona laika daw kaba 3 hta e kaji 5, 6 ni hta wa yu ai shaloi gaw, ndai Ninewe masha ni yawng myit malai lu ai, hkawhkam wa kaw na htaw du sat du myen du hkra, lusha gam akyu hpyi nna yin la ai a marang e, Ninewe mare hpe jahten kau na, ngu ai kaw na, grin mat a lam hpe e, mungga hta e wa mu lu hku re, grin mat ai lam mu lu ai. Dai majaw, tu kaba wa lam hpe pat ai hte na la nna mai kaja ai lam, n byin ai lam gaw, hpa majaw rai ta ngu ai hpe, dai ni anhte myit dum na matu, sharin la na matu re. Ga Shagawp laika kaw ai ga shagawp sara wa tsun tawn da gaw, ning nna tu kaba mai kaja hku na la nna tu kaba wa na malai, n kaba wa lam gaw, Yehowa n ra ai lam, Yehowa matsat ai lam, ngu ai ni a majaw re, ga shagawp laika daw ba 6 kaw tsun tawn da hpe mu lu ai. Anhte uhpung uhpawng ni hta gumrawng gumtawng re ai, masu ga tsun ai, mara n kap ai ni hpe sai jahkaw ai, n kaja ai hpaji daw ai, kajam kalam ga hte masu sakse ga tsun ai, dumbru dumbra re byin shangun ai lam, ndai lam ni mahkra gaw, hten wa za wa shangun ai baw amu re ai, ngu hpe sharin la ai. Dai majaw dai zawn re n byin u ga, Karai Kasang a mungga hpe mai kaja ai hku na, na la na matu ra nga ai. Tu kaba wa na matu gaw, ga kaja tai ra ai, tinang nan a hkam la ai, madat la ai, na kaw na nan, mai kaja ai hku nna na la ra ai, shaloi she tu kaba wa na, htam 110 mayat wa na re, ngu na Madu Yesu Hkristu sharin da hpe mu lu ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni e, ramma ni e, hpunau ni e, jaw hkrak hkra madat la nna, mai kaja ai hku na la let, tu kaba mayat maya wa ga law, ngu na me, ga saw let hpungdim ai hku rai sai. Mungga na la ni yawng a ntsa Yehowa Karai Kasang shaman ya u ga.